buangh dopc gaam daaih oc. Ih hnoi mbuo maaih dopc gaam maaic oc. Naaiv daic mingh mv baac haih ngaatc mienh nyei oc. Maaih nyaah nyei oc. Ga'naaiv nyaah. Nietv nzengc i bung liuz mbuo cauv daaih nzauv ga'bieqc. Ninh gorngv an nzauv. An nzauv. Mbuo hnyouv naaic meih. Youz aac, ih zanc naaiv yie mbuo buov hung bun meih oc. Wuov deix mienh muoz zungv tengx meih buov hung, wuov, bun mbuo i hmuangv wuov oc. Youz aac. Zorqv juoqv nzuonx daaih, zei siepv yaac oix ndongc aqv, nzuonx daaih jorm yaac zei, jorm yaac oix laangh. Gorngv deix waac an jienv naaiv wuov, wuov jiex Manv Cing wuov ninh heuc yie gorngv waac naaic, yie gorngv deix an jienv naaiv. Cuotv seix hnoi, ih hnoi taux naaiv Tin-Hungh nyei muonc dingc daaih, Tin-Hungh mbuo tengx jienv. Baengh orn yietc zungv mbuo Iu-Mienh mienh muoz doic oc. Lomh nzoih zungv yiem longx nyei fai? Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx dongh haaix dauh eix duqv zuqc mangc wuov deix aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Ih hnoi norm video naaiv se dongh janx nyei 5 hlaax saeng-5, mbuo mienh nyei 3 hlaax 27 wuov hnoi ziux daaih. Laengz zingh gauh ziex dauh kuv mienh muoz doic, kuv haih nziaauc doic, yiem go yiem fatv daaih caux yie mbuo nziaauc oc. Mienh muoz doic mbuo yiem Oakland, yiem Oroville, yiem Stockton, yiem Merced, yiem North Highland, yiem West Sacramento, yiem Elk Grove, yiem Sacramento, ziex dauh zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong daaih caux yie mbuo nziaauc. Norm miuc nyei mienh muoz doic za'gengh dongh hnyouv haic oc, hnyouv longx haic oc. Ninh mbuo gorngv wuom hnyouv, fiou fim hnyouv oc, mbuox ninh mbuo daaih caux nziaauc nor, ninh mbuo yaac mv zeiz baeqc daaih, daaih yietc dauh yietc nyungc, dauh nyungc zouv jienv daaih, maaiz jienv daaih. Maaih deix yiem biauv zouv ziangx dorh jienv daaih, maaih deix dorh jienv daaih taux naaiv miuc daaih zouv, gengh ziex dauh jungx japc jungx japc nyei, zouv duqv ziex nyungc, mbenc duqv ziex nyungc nyei, nyanc haaix nyungc zungv nyanc mv hingh, nyanc mv nzoih. Laengz zingh camv gorx, baeqc waac laengz zingh mienh muoz doic hnangv, maaih hnyouv dapc ziec mienh muoz doic mbuo en zingh. Yietc liuz mv la'kuqv mienh muoz doic mbuo en zingh oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv, lomh nzoih yietc zungv baengh orn, dinh hnoi mbuo daaih aengx faang buangh oc. Mienh muoz aac, ih zanc naaiv ziux fangx mienh se Sux Laauh Nyaam caux yie mbuo i hmuangv ziux daaih oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. O, mienh muoz, mv dauh naaiv ninh hoic zuqc mienh muoz. Mv haih zouv gauh buo hnyouv, mv haih zouv. Ninh gorngv zoux naaic, hoic zuqc mienh muoz camv. Zouv. O, ninh mbuo yietc dauh yiem naaiv. Hello, ceix nyaam aac. Mbiauz hlo haic naaiv. Naaiv, gorngv mbiauz o mbiauz. Mbaeqv, jiex njang mbiauz oc. O, hlo nyei oc, dauh mangc aqv. Naaiv yie duqv gorngv gaux nyei. Kaux bun naaic yie zouv jiex nzengc, jiex tengx. Naaiv niangh mbuo japc japc nyei tengx jienv, mv dauh dauh ganh norm haih zouv oc naaic. Maaih dauh ziouv liuz se maaih mienh tengx. Laengz zingh, laengz zingh. Mangc gaax meih mbuo, ninh mbuo yietc dauh dauh deix nauz yaac bouh jienv haaix nyungc bei. Mbuo hnyouv nauz meih. Taux, oh, good, good, good. Fried rice naaiv. Meih ni, meih dorh hnyouv ga'nyuoz mangc buatc nyei. Mienh salad. Oh, good stuff, good stuff. Mienh nyei mbiauh nyuoz opv jienv gaeqv zuoqc naaiv. Oh, ih hnoi maaih camv nyungc nyei mienh muoz. Ninh mbuo jienh gau tengx jienv zoux ziex dauh mienh muoz. Mv bung maaih yietc guanh nor mienh muoz, ninh mbuo mbenc jienv daaih wuov, zouv lai-hnaangx. Mbuo ginv lai. O, laengz zingh buatc mienh daaih, jienv buatc nauz hnangv haaix duqv mienh daaih. Buoz longx deix aqv, mienh aqv buoz. Longx deix aqv. O, naaiv jienv bandage oc. Ih ndorm juangv deix mv baac maaih nyungc diux jienv nor, guai yiem. Ih hnoi zoux birthday oc, ih hnoi. Ni ziemx jienv nyei. Naaiv dorc meih dorh doqc gaam saah? Dorh doqc gaam aqv. Laengz zingh oc, muoz-doic haaix dauh longc doqc gaam daaih oc. Ih hnoi mbuo maaih doqc gaam maaic oc. Maaih mbiauz maaih doqc gaam kuv haic oc. Mv bung deix ninh mbuo mbenc jienv zouv lai oc ndau. Camv dauh nyei, ih hnoi yie mbuo maaih meeting. Meeting laaix maaih nyungc mv gaengh gorngv mbuox mienh mbuo. Dorc mbuo jienh. Mbuo lorz nzuqc daaih nyei oc. Ninh mbuo dongh hnyouv hoz, mienh muoz, teamwork. Mv jangx mangc nzunh zuqc namx deix nyei naaiv. Zemc nor heuc wuonh jai oc. Mingh haaix? Haaix nyungc caux nyaam aqv, mangc gaax duqv gaengh. Yie mborqv ndaaih hlo, mbuo duqv dongz nyei. Haaix nor? Naaiv. Yie gorngv hnangv bun mv bun yie norm, ninh gorngv. Yie corc hnangv gorngv. Laengz zingh gorngv. Mangc mv buatc daaih naaiv. Jangx lornc wuov. O, laengz zingh dorc camv gorngv bun jienv mbiaec daaih. Fun, maaih jienv fun, benx fun nyei. Nyungc norm wuov, nyungc bouh. Liemh jienv yienx fun. Laengz zingh oc. Bun muoc, muoc zungv maaih nyungc bun meih, laengz zingh oc, fiou fim gorngv daqv. Bun meih ih hnoi mingh bun zoih bun zieqv, kuh yiem kuh nyanc oc. Mv maaih, wuov mv maaih baengc mingh haaix yaac wuonv daaih yaac mv zuqc baengc daaih yaac mv taux oc. Zuangx jiem duqv zuangx nyaanh ziouc oc, laengz zingh oc. Laengz zingh camv oc. Yie wuov deix naaiv nzaaux lai mienh muoz. Mangc gaax dorc nzioux nzuqc hom hlo. Duqv nzuqc faaux. Naaiv gorngv yie daaih mv hiuv duqv nietv daaih ga'naaiv guangc mingh caauv daaih ziangh caeng heuc dauh dauh ciex nyanc ninh gorngv, Uv, maaih naaic ginv daaih ndaauv. Daaih hnangv nor maah, yie mv hiuv duqv gorngv liemh wuov laic deix nyanc duqv nyei. Nietv deix i bung liuz mbuo caauv daaih nzauv ga'bieqc. Mangc gaax ninh mbuo buo dauh sieqv dorn henv hoz. Mbienv daaih buatc gaeng camv gorngv ga'ndiev gaeng njimv. Ninh mbuo henv hoz, i buo dauh mbauc baeng duqv ga'ndiev topv dongz. Wuov ndorm nyei nor, nzaaux mienh wuov ndorm, ndorm. Daaih ga'naaiv ndaang netv zuqc gorngv. Ninh mbuo haih zoux ga'bun, zoux siepv gorx ga'waav. Nyungc ga'naaiv naaic yie zouv jiex nzuonx naaiv jienv caeng cuotv daaih lenh lenh. An nzauv. O, dorh haih zoux, zoux daaih yaac gorngv ga'bun aqv. An jienv naaic duqv lorqc, yaac dongh jienv naaic duqv. Wuov dangh la'fapv bieqc mv duqv lorqc. Haih zoux gaax. Bun zuov daaih yaac. Yie daaih mv yangh lorqc. Gaux aqv, meih mbuo wuov, naaiv mbuo gaux aqv. Jienh hoz ninh mbuo mv bung deix, dingc dieh la'haaix, baeng dieh la'haaix. Siau mienh hetv, siau mienh nyei nqorngv domh mienh mbuo ndiev, maiv setv dorh daaih mienh muoz aac. Naaiv daic mingh mv baac haih ngaatc mienh nyei oc. Mv baac nyaah nyei oc. Nyaah laic gouv, fiem oc. Nyaah laic gouv. Yangh nqorngv naaic kuv nyei. Naaiv ndau wuov domh mienh, ndau wuov Sux Laauh domh mienh zoux daaih mv baengh daaih. Ih hnoi naaiv 60 lengh deix degree hnangv mienh muoz aac. Juangv deic nyuoqc wuov nyei naaiv, ninh gorn ga'ndiev mv zuqv liuz siouv nor. Laengz zingh ninh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx jienv zoux lai ndau wuov. Camv nyei oc, dauh nyei oc. Ninh haih zouv, zouv ga'bun siepv gorngv gaax wuov. Haih zoux yaac mbiaangc, buoz-zaux yaac mbiaangc, yaac haih zoux, zoux siepv gauh daic. Yie zorqv daaih dangh mbuo gorngv nqemh ngaengc haic gorngv. Feix koiv luaac hungh, jienh koiv hungh, mbuo cietv zieqv lingh fin daaih dauh mbaih zinh zueiz weic mv yiem daaih gong fiuv sic zingv yiem duqv weic faah zingh mv dauh nzuonx daaih ndin naaiv dangh faatv dingc. Dangh dingh haaix zei dangh faatv dingc faam lorngh nzuonx daaih dangh sic faam nyaanh mbuo haaix zei gorngv wuov ninh naaiv haaix zei maaih zei benx naanc daav lorqc buonv-sin dauh zaangc ei yuoqc maiv nzaanx dimv yuoqc maiv fiu. Cingx daaih dorh daaih haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin nzuonx daaih dangh cing yietv lorngh dangh yienx nyeic lorngh dangh luangh yietv lorngh weih lorngh zoux ziouv weih jatv zoux leic ndaam mienh ding douz mienh kux. Nzuonx daaih gorngv yietc maa i orn yietc maa i longc nzuonx daaih taux ninh naaiv. Nzuonx daaih maaih zei benx naanc daav lorqc buonv-sin dauh zaangc ei yuoqc maiv nzaanx dimv yuoqc maiv fiu. Camv youz aac, ih zanc naaiv yie mbuo buov hung bun meih oc. Wuov deix mienh muoz zungv tengx meih buov hung nduov, bun mbuo i hmuangv wuov oc. Camv youz aac, longx oc. Benx ziangh ong ziangh haaix zeiz, bun ziangh laangz ziangh bun daaih haaix zeiz, gorngv nzuonx daaih jauv tongx laatc tongx aqv, nzuonx daaih jauv nzuonx daaih tongx zeiz, nzuonx daaih jiex haaix zeiz, ei yuoqc yaac dorh longx maiv longx, nzuonx daaih oix nyei hnoi, nzuonx daaih kaux taux jiex nzuonx daaih oix nyei Nzuonx daaih maaih ziangh haaix zeiz, mienh mborqv mienh daaih, nzuonx daaih caengx nzoih haaix zeiz, an nzoih haaix zeiz, gorngv cuotv mingh daaih oix mangc dieh bun guaih yiem naaiv mingh sorng daaih tengx ndaangc mbuo siou cuotv. Siou cuotv ninh naaiv dauh haaix zeiz, gorngv dangh haaix zeiz, dangh dingc haaix zeiz, faam lorngh haaix zeiz, gorngv nzuonx daaih buonv-sin dauh zaangc maaih juotv nzuonx daaih siou nqoi. Maaih naanc siou naanc siou zoi, bungx nongx siou zoi, gitv mbenc nzuonx daaih oix mangc haeqv sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin nzuonx daaih dangh cing yietv lauh dangh yienx nyeic lauh dangh luangh yietv lauh weih luangh zoux ziouv weih qaqv zoux leiz ndaam mienh zingh zoux mienh nqox. Ih hnoi tongx ninh dangh haaix zeiz, gorngv dangh dingc faam lorngh buonv-sin dauh zaangc wuov maaih zeiz siou nqoi, maaih naanc siou naanc siou zoi, bungx nongx siou zoi, gitv Dongh cai diuc sic diev ninh nyei zouv yietc zoux ninh nyei waaic oix mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh zipv laengh nzuonx daaih tuix zei tuix naanc tuix cuotv ndaangc mbuo buonv-sin zorqv juoqv leih dauh, longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih, beiv hnangv fatv suiv dingh liouh oc. Bun nyaanh ih hnoi ih taux naaiv yie naaiv daaih oc, Tin-Hungh duqv zipv taux meih buov liuz hungh aqv, meih yaac gong-daqv nongx yie naaiv, meih bun meih ndutv zei ndutv naanc oc. Naaiv meih dangh nzuonx daaih naaiv dangh zinh. Ninh gorngv heuc tengx, gorngv mangc, Tin-Hungh mbuox nor tengx dimv mangc gaax. Ih deix yie mangc zuqc yie dimv nyei oc. Meih bun jienv jaa-fin-ziouv liuz deix daaih dimv naaiv, meih naaiv dangh faatv dingc, dangh dingc faam lorngh, dangh dingc faam lorngh oc. Meih dangh sic faam nyaanh. Naaiv yie duqv zipv meih zinh nyaanh daaih oc. Yie naaiv daaih naaiv 120 ndorn oc. Bun jienv zinh zeiv yie hitv deix daaih tengx mbuo dimv oc. Meih baac ih hnoi buov hung liuz corc meih corc longx deix lorqc. Deix Tin-Hungh mingh ging dangh Tin-Hungh, daaih ging jienv Tin-Hungh duqv zipv lorz yie zinh zoih baeqc. Mienh yie haiz, yie duqv zipv daaih oc. Tiv dangh yie dauh mienh bun ninh mbuo siou nyaanh nyei mienh oc. Dongh naaiv miuc nyei siou nyaanh mienh daaih yie dauh mienh bun ninh mbuo. Naaiv aac, ndau wuov bienh naaic yienx wuov oc. A'hnoi dorh hung dorh ndau wuov nyaanh dorh zeiv daaih bun gorngv heuc fih-gorx tengx dimv caux buov hung bun naaic. Ih zanc yie mbuo taux naaiv miuc daaih ninh mbuo tengx buov hung bun oc. Tiv deix ninh daaih tengx dimv nor. Nzuonx daaih dangh haaix zeiv bienh faatv, bienh faatv, bienh faatv yienx, nzuonx daaih bienh yienx, nzuonx daaih zorh yungz tim zoux, tim zoux ninh naaiv daaih feix diuh. Nzuonx daaih tim zoux zeiv bienh faatv orn, bienh faatv zoih, nzuonx daaih daaih feix diuh hungh kuaa youz zaangv, nzuonx daaih maaih zeiv benx naanc, nzuonx daaih benx ziangh sin sietv, zong benx mbenc, ong ziangx, mun ziangx, laatc ziangx, nzuonx daaih haaix zeiv gorngv peux zaang, nzuonx daaih sin jorm haaix zeiv benx mbenc, buoz ziangx haaix zeiv zorqv, haaix zeiv zorqv, buoz gox leih dauh, jiem nyetv longx baengc jiem zeih gorngv, torh baengc jiex yiem mv haih dorh haaix zeiv longx baengc jiem zeih, cingx daaih kaux tin, tin winh kaux deic, deic jiem kaux taux Tin-Hungh mbuo. Ih hnoi nzuonx daaih bun maaih haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin, nzuonx daaih ziangh zeiv bienh faatv zinh, nzuonx daaih bienh zinh faam lorngh, nzuonx daaih bienh wuc haaix zeiv yietv lorngh, nzuonx daaih weih luangh zoux ziouv weih qaqv zoux leiz orv, nzuonx daaih tong ninh naaiv dauh daaih feix diuh haaix zeiv gorngv hungh kuaa youz zaangv buonv zinh dauh zaangc maaih zeiv siou nqoi maaih siou zoi bungx longx siou zoi gitv mbenc maaih haaix zeiv yietc diuh gorngv-suiv hmz baeqv cun zienh bei duqv haaix dauh zienh mengh sorc zaeqv benx mbenc yaac baac mv bei. Naaic mbuo yaac nzuonx daaih bun maaih zinh zeiv nzuonx daaih haaix zeiv tengx naaic mbuo nzuonx daaih haaix zeiv fingx nqoi nyiec zienh orv beiv nzuonx daaih Tin-Hungh dorh maaih fingx faix nyiec zienh orv beiv nqoi ziouv tov wuonh tov mbaeqv orv. Yietv zeiv yietv zanc Tin-Hungh nzuonx daaih zaah zingh dimv zingx zengx ninh ziouc zoi gitv mbenc ziouc zoi haaix zeiv gorngv taux mbenc longx baengc jiem yietv longx baengc jiem zeih. Mv gaamv ei yuoqc yaac nzaanx, mv gaamv dimv yuoqc yaac biu aqv. Nzuonx daaih bun ninh longx baengc jiem yietv longx baengc jiem zeih. Haaix dauh maaih hieh zienh orv beiv se mangc Tin-Hungh nzuonx daaih orv zuqc fingx nqoi tengx bun faav naamh hnyouv. Kuinx jien longc jien nqoi eix, kuinx singx longc singx nqoi eix, domh nzoih aqc se tengx ninh tov wuonh tov mbaeqv, bungx wuonh hoc sin bungx mbaeqv hoc maengc, longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih, beiv nangv fatv suiv dingh liouh wuov, nzuonx daaih baaix jien baaix singx wuov, jien hungh wuov, ih hnoi wuov, ndongc wuov zipv hungh baaix jien baaix singx zipv fei zipv fingx nzuonx daaih zingx ziux, ziux nzoih naaic mbuo horpc jaa jien kuv daaih nangh fiev youh bun ninh longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih wuov, zorqv juoqv nzuonx daaih aqc zei sietv yaac oix ndongh aqv, nzuonx daaih jorm yaac aqc zei, jorm yaac oix laangh aqc zei, mbiaauc yaac oix aqc zei, oix biu wuov nzuonx daaih, nzuonx daaih ziouc zoi jienv, yie ziouc orv beiv se mangc meih jien hungh nzuonx daaih kuinx nqoi wuov, nzuonx daaih baeqc zeiv nyei zinh, baeqc zeiv nyei zinh ziouc daaih huaax liuz benx zinh ndaangc mbuo bungx zinh bungx zeiv daaih taux. Bun nzoih jien hungh baeqc zeiv nyei zinh nzuonx daaih siou zoi gitv yietc ziouc zoi bung longx yietc diuh gorngv-suiv 500 zungv jien se kuinx nqoi yietc jien orv beiv. Domh nzoih tengx ninh tov wuonh tov mbaeqv maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc maengc haih sic yaac domh nzoih weih lorh zoux ziouv weih ziouv zoux leic ndaam mienh ding zoux mienh kuv zorc kuv mienh ding diuv youc mienh kuv. Tongx ninh daaih feix diuh hungh kuaai njoux dangv buonv sin dauh dauh maaih zei siou nqoi maaih naanc siou naanc baeqc zeiv orv zeiv. Haaix liuz benx jiem, baeqc zeiv laih laih jien hungh haaix liuz benx maengc, haaix liuz lorh lorh jien hungh haaix liuz benx nyanc, donv maaih maanc nyanc zinh, i bungx zinh gorqv, i bungx zinh lorqc, i bungx zinh nzaanx, i bungx zinh hlang. Zaang mbaih zaangc siou, zorng mbaih zorng siou, hlaax mbaih hlaax siou, hlorv nzoih zormx nzoih, a'zei mv gorngv Tin-Hungh dorh maaih biux faaux hieh zienh orv gueiv yietc diuh gorngv-suiv 500 zungv zienh kuinx zienh nqoi eix kuinx singx nqoi en. Domh nzoih goiv siouv tov wuonh tov mbaeqv tov nzuonx ninh daaih feix diuh haaix zei mv gorngv hungh kuaai njoux dangv faam wuonh cietv mbaeqv buov wuonh hoc sin buov mbaeqv hoc maengc nzoih mengh dongh gunv nzoih mengh diuv goux aqv. Bun ninh longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih, beiv hnangv fatv zuiv dingh liouh baengc leih sin sin leih zorngh, longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih oc. Jiem nyetv jiem zeih nzuonx daaih ih hnoi gorngv wuov, gorngv wuov nzuonx daaih jiem zuqc hnoi gorngv wuov faam nyutc, faam nyutc caux zunh nzuonx daaih naaiv gauh 27 jaax zong, 27 jaax zong yangh hnoi nzuonx daaih sienh jouh mv jaax zuqc nzuonx zoix Tin-Hungh nqoi yiem naaiv laangh haaix zei miuc dorngh daauh zaangc aqv. Cingx daaih ih hnoi ninh nyei cuotv seix zih nyetv lorqc yaac zih zeih cingx daaih zei tengx ninh gorngv wuov yiem naaiv mbuoqc daaih zei kaux mangc Tin-Hungh wuov. Kuv fingx wuov nyutc daaix lingh hungh buatc mouz wuov singx zouv luangh hungh wuov zingh dinx hungh wuov zinh zouh hungh buatc feix koiv luangh hungh zienh koiv hungh buatc nzuonx daaih cietv jieqv mbuo nzuonx daaih lingh fing wuov. Dauh dauh mbaih zienh zoiv weic nzuonx daaih tengx ninh a'zei nyungc gorngv ninh caaiv daaih haaix zei nyungc duangh yiem wuonh cingx daaih mv duqv tengx ninh a'zei gorngv wuov cuotv seix zih nyetv lorqc yaac zih zeih. Ziouc wuonh zuoqc mbaeqv zaah wuonh dimv mbaeqv ih hnoi nziex maaih waac wuonh piu nyungc dorngc zanx yietc juov suiv siem mv duqv siou wuonh yaac baac mv bei cingx daaih maaih zei benx naaic baav lorqc wuonh zinh dauh zaangc biei yietc maiv ndanv dimv yaac maiv biu ih hnoi. Nzuonx daaih haaix zei mv gorngv zueiz yaac maiv orn huov yaac maiv ndamv jitv mbenc maiv ndaang jitv suiv yaac jiem zueiz yaac mv duqv nzuonx daaih ih hnoi haaix zei kaux mangc Tin-Hungh yiem naaiv nzuonx daaih bun maaih fingx-soqv nzuonx daaih tengx ninh ziux gunv ziux goux ninh zei zienh baac waac buonv zinh dauh nzuonx daaih oix zuqc maaih heh zuqc daaih lorqc hiuv lorqc. Zaah zingh dimv zingh zaah nzoih dimv nzoih ninh zienh haaix Nqox cai i nyienh henh douc daaih lorqc biuv lorqc henh douc gapv cai gapv doix henh douc cingx daaih ih hnoi njaaux naamh maiv muangx njaaux youh maiv ei zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh maiv zuqc saeng-eix maaiz maaic mv mingh. Nzuonx daaih gorngv waac maiv ziangh joux gorngv leih maiv ziangh horngh nzuonx daaih gorngv mienh maiv eix gorngv zeic zei jiex gorngv gorngv jien maiv lingh nzuonx daaih ih hnoi mangc Tin-Hungh tengx laaix wuov nqox cai i nyienh. Nzuonx daaih bienh faaux wangc buoqc dei mv gorngv nzuonx daaih dongh cai dangc sic jiex yaac tengx naaic wuov horpc jaa nyienh kuv ih hnoi nyei cuotv seix zinh nyetv zei kaux mangc Tin-Hungh nzuonx daaih bun fing bun zopv nzuonx daaih zaah zingh dimv zingh nqox cai i nyienh. Nzuonx daaih ih hnoi nyei cuotv seix zinh nyetv lorqc yangh zih zeih maengc zong daaix daaih henh douc nzauh daaih zei benx hmuangx benx hniev benx nzauh benx heix haaix zei henh douc. Benx nzauh haaix zei benx hniev benx heix henh douc nzuonx daaih oix mangc Tin-Hungh tengx nyungc zorqv juoqv leih dauh guaaih cuotv oc. Guaaih cuotv hopv fei yietv diuh hopv suiv nzuonx daaih daaix cuotv mv deix si fei waac huv daaix cuotv mv deix kaax maah taux saax wuonh doix cuotv kaax maah taux saax benx gorngv cuotv deix gorngv leih ndau. Zaah wuonh dimv dorv zaah huaa dimv baeqv faam wuonh cietv baeqv baac gaamv luonx ging baac gaamv luonx ndongx nqox cai i nyienh faam wuonh cietv baeqv oix zuqc zorc ziangx naaic wuov buonv zinh gorqv nyienh i dauh buonv zinh dauh zaangc horpc jaa nyienh kuv daic naamh diuv nyouh faam wuonh cietv baeqv oc. Zaah zingh dimv zingh zaah nzoih dimv nzoih yietv yiemc Tin-Hungh nzuonx daaih ging cuotv ninh waac zei mv gorngv bienh faaux wangc jiem buonv zinh dauh zaangc haih sic zingh ginv buonv zouv jangx. Nzuonx daaih haaix zei haih sic zingh ginv buonv zouv jangx fim haaix zei mv gorngv bienh gueix faaux lorqc, bienh gueix faaux. faam lorngh, bieqc dingc, bieqc dingc yietv lorngh nzuonx daaih, weih laangh zoux ziouv, weih jatv zoux leiz, laangh orqv dingc zoux mienh kuv sung wuonh nzuonx daaih, domh nzoih mbiaauc waac zaangc zei yietc zaangc nzuonx daaih, naaiv luoqc baeqv luoqc ziepc gorngv ngaanh jienh. Deix ninh siou cuotv mv deix, haic zei buonv cuotv japv cuotv, haic zei mingh gorngv nzuonx daaih mv deix, hienh douc zorqv juov nyei dauh, zei mingh gorngv zorqv ndaauh buonv ndaauh, zorqv mbingx buonv mbingx, zorqv sen buonv sen, zorqv buonv cuotv, haic zei mingh gorngv naaiv deix, haic zei ngaanc tongx hienh douc gaax daaih hienh douc. Lorz daaih hienh douc haic zei mingh gorngv benx maaz sin mbai buonv tongx hienh douc benx ziangh laangh ngaix, haic zei hienh douc benx ziangh haic zei mouh longh haaix ormx hienh douc benx ziangh kamv dingh maiv njang kamv deic mv mengh hienh douc. Zorqv juov lorz dauh zei bouh zai i nyanc guaaih cuotv mv deix, haic zei mingh gorngv nzuonx daaih njaaux naamh, haic zei maiv nyouz njaaux nyouz maiv ei hienh douc guaaih cuotv, haic zei mingh gorngv bouh zai i nyanc zei zorqv juov nyei dauh hienh douc zongh njaix daaih hienh douc. Ih hnoi cuotv seix zinh nyienv lorz yaangh zinh zeih maengc zong daaih daaih hienh douc nzauh hnangv, haic zei mingh gorngv maengc zong nyietv daaih, haic zei nyatv daaih hienh douc gan daaih hienh douc ih hnoi dien hungh tengx ndaangc guaaih bouh zai i nyanc zorqv cuotv guaaih cuotv. Guaaih cuotv zorqv duqv haic zei mingh gorngv jatv duqv lorz houh haic zei zoih cuotv mv deix lorz ngaix sou lorz ngaix doqv lorz ngaix hanx haic zei guaaih cuotv haic zei mingh gorngv mouh longh haaix ormx hienh douc guaaih cuotv Giduc lorz hiong Giduc lorz maaz, Giduc lorz hiong Giduc lorz tungx haic zei hienh douc guaaih mienh hienh douc zeiv mienh hienh douc haic zei mingh gorngv kuei naamh kuei cai kuei doix kuei sou kuei nzaangc kuei zinh kuei nyaanh hienh douc guaaih cuotv cietv doix beiv naaiv. Yietc jiex daaih yietv guaaih cuotv daaih yietv qiemx jiex daaih nyeic haic zei mingh gorngv kaux maaz tien hungh haic zei ih hnoi guaaih cuotv cietv doix beiv naanc yietv dingh hungh kuei nyeic dingh hungh suiv guaaih cuotv mv deix cietv doix beiv naanc oc. Bouh zai i nyanc kaux maaz haic zei mingh gorngv kuv fingx nzuonx daaih guaaih cuotv daaih guaaih haic zei daaih nyeic daaih faam zingh huinx suv nzuonx daaih guaaih cuotv cietv doix beiv naanc haic zei zorqv ndaauh guaaih ndaauh zorqv mbingx guaaih mbingx zorqv sen guaaih sen zorqv jaax guaaih njormh. Guaaih cuotv mouh longh haaix ormx baengc mbenc guaaih cuotv haic zei Giduc lorz hiong Giduc lorz maaz Giduc lorz se haic zei mingh gorngv kuei zinh kuei nyaanh kuei haic zei mingh gorngv kuei sou kuei nzaangc kuei zinh kuei nyouz haic zei guaaih cuotv. Guaaih cuotv nyutc daaih lingh hungh ziuh njang hungh nzuonx daaih guaaih cuotv daaih faam zingh huinx suv nzuonx daaih guaaih cuotv ninh mbuo haic zei bouh zai i nyanc haic zei mingh dongh daaih daaih hienh douc haic zei mingh gorngv mingh dongh daaih daaih haic zei ih hnoi haic zei zoux zeiv mingh gaax zinh zeiv. Guaaih cuotv maengc zong daaih daaih haic zei nzauh huaang ninh leic benx wuon benx baengc haic zei mingh gorngv nzuonx daaih haic zei yungz naamh maiv wangc yungz njouh maiv orn gorngv naamh maiv muangx gorngv njouh mv jangx ih hnoi nzuonx daaih haic zei zorc jiemv maiv duqv zorc nyaanh maiv ziouc maaiz maiv zuqc nziouv zinh maiv duqv ih hnoi nzuonx daaih guaaih cuotv. Guaaih cuotv mv deix haic zei mingh gorngv nzuonx daaih hiong tungx jiex tungx haic zei mingh gorngv hienh douc hiong daaih haic zei hienh douc zinh mbai cuotv tongx hienh douc jangx gaam jangx hei jangx zuqc jangx haaix haic zei hienh douc guaaih cuotv. Guaaih cuotv cietv doix beiv naanc heuc jiex daaih yietv guaaih cuotv nyutc daaih lingh hungh ziuh njang hungh nzuonx daaih cietv diev haic zei zaangc dauh beiv koiv laangh hungh mbuo oc. Zaah zingh dimv nzoih heuc jiex daaih faam zingh huinx suv nzuonx daaih zorqv juov leih dauh guaaih cuotv cietv doix beiv naanc haic zei nzauh huaang mouh longh haaix ormx guaaih cuotv haic zei mv deix gorngv wuov haic zei nziaamv maaih nziaamv gaam nziaamv hei nziaamv zuqc nziaamv hlang nzuonx daaih guaaih cuotv oc. Guaaih cuotv nzuonx daaih kiv benx mouc ndaang kiv suiv mouc diemh ih hnoi hungh fei yietv diuh hungh suiv dien hungh daaix cuotv mv deix sic fei waac wuov nyiex daaih haic zei sic fei waac daaih haic zei waengc sic ih hnoi gatv cuotv haic zei hungh fei gatv dangx oc. Nzuonx daaih dinh zeiv jiu norqc doic bienh juov ndiev baeqc zeiv nzoih zunh oc. Dien hungh yietv zeih yietv zanc buov baaux faix tin muonh nyiemc baeqc zeiv nzoih zunh haic zei gorngv douc waac. Doic bienh juov ndiev benx zinh zaiv longc mv deix baeqc zeiv nyanc zinh jiex liuz siouc zoi gikv mbenc siouc zoi bungx longx baeqc zeiv nyanc zinh ndin naaiv haic zei gorngv bienh baaux waac baeqc zeiv nyanc zinh wuov dien hungh wuov ih hnoi baeqc zeiv nzoih zunh nzuonx daaih heuc yiemc nzuonx daaih zaeqc zoih juov ndiev baeqc zeiv nzuonx daaih haic zei hungh fei yietv diuh hungh suiv nzuonx daaih dien hungh wuov haic zei hnangv nor. Nzuonx daaih ih hnoi dien hungh nzuonx daaih haic zei heh douc haic zei daaih lorqc nzauh haic zei biuv lorqc heh daaih lorqc heh daaih lorqc jiepv ninh buonv buiv heh douc. Ih hnoi dien hungh guaaih cuotv faix tin muonh nyiemc bungx baaux haic zei gorngv juov zong bungx cuotv cietv zoih betv naaic lorqc bouh cai i mienh nyei heh douc jiex liuz zaah zingh dimv zingx zaah nzoih dimv nzoih. Ih hnoi nzuonx daaih dien hungh zaah wuonh dimv baeqv zaah huaa dimv dorv haic zei gorngv yietv diuh hungh fei nyeic diuh baeqc suiv ih hnoi ninh nyei Loz hnoi haic zei gorngv yietv diuh faam wuonh jienv baeqv buov baaux mbenc mienh buonv zinh daauh dangx nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh zingx goux kiv mbenc bun ndaang kiv suiv bun diemh. Mingh yaac ziepc bung biaa louc haic zei maa wuonh hoc zinh maaih baeqv hoc buonv zinh daauh dangx faam mienh jienv baeqv buov baaux mbenc mienh buonv gamh gunv nzueih mengh zingx goux. Henv wuonh henv baeqv tauv wuonh tauv mbaatv doqc sou kaux nzaangc ngongh youh zinh qaqv maaz nyei zingh lingc buov nzuonx ninh bienh faaux wangc buonv zinh daauh dangx nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh zingx goux oc. Nzuonx daaih maengx bieqc yaac pai hlo maengc nangv borqv ndaauv siouc mienh dongh tin taux loz juov ndongh mangc doic jangc zaangv buonv zei mingh gorngv buonv cai i mienh dangc zinh diev buov baaux ndaauh wuonh buov mbuox mbiv wuonh buov baaux sen wuonh jorc wuonh juov wuonh. Henv wuonh dongh zong juov zong maaih jaav juov ndiev weih leic weih nzoih ngongh youh zih jaav maaz nyei zih nyic henv wuonh henv mbaeqv ih hnoi maengc bieqc tengx ndaangc mbuo pai nzoih maengc tangx zei maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh zornc zinh zornc nyaanh zei jaax zaangv borqv nzoih siouc nyuonh dongh dingh taux loh. Juov ndongc maanc doic mv houv lunc piu mv houv lunc dorngx ih hnoi dien hungh guai nzuonx tangx zei guan fing guan nzoih zinh fing deic sopv nzuonx daaih zingx ziux guan nzoih zinh fing nzuonx daaih ziux eix. Ziux nzoih ninh bienh faaux wangc houv hnoi yungz naamh yaac wangc yungz youh yaac orn zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc gorngv waac yaac ziangh joux gorngv leih yaac ziangh horngh bieqc jien yaac aengx wuic bouv yaac lingh guoqv nzuonx tangx zei mingh ziepc bung biaa longc faam wuonh cietv baeqv ih hnoi kuv fing kuv sopv. Daaih fing daaih sopv daaih maaih hungh fei yietv diuh kuv fing kuv sopv nzuonx daaih bouh sai i yienh yaac doh haac zei maaih fing nzuonx ziux maaih sopv nzuonx hoc. Ziux nzoih bun ninh zueiz yaac orn buov yaac yomh yietv leih dongh haengh leiz leiz zueih zueiz kuonv wuonh gan mbaeqv orv. Mienh lungh ih hnoi buo wuonh hoc sin buov mbaeqv hoc fangx daaih zong juov zong maaih qaqv orv. Nduov ndiev maaih leic nzuonx daaih zinh zong maaih qaqv juov ndiev weih nzoih ngongh youh zinh qaqv maaz nyei zinh nyeic zorqv cuotv biouv youh zinh qaqv maanc nyaanh zinh weih ih hnoi. Tin-Hungh buov faaux ninh mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc aqv nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux zueiz yaac bun orn buov yaac bun njormh yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh zueiz yietv leih mbuo duqv jiex sen nyeic leih mbuo duqv jiex lingx orv. Mv houv lunc biu mv houv lunc dorngc ih hnoi maaih fing maaih sopv Tin-Hungh bun nzoih fing sopv zei kuv fing bun daaih ziangh zei yangh fing yangh sopv. Maaih fing maaih doz nyei zinh fing zinh sopv nzuonx daaih jiu baav ninh bienh faaux wangc orv buonv zinh dauh zaangc orv. Nzuonx daaih jiu baav mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux zueiz yaac bun orn buov yaac njormh yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh zueiz yietv leih mbuo duqv jiex sen nyeic leih mbuo duqv jiex lingx orv. Mv deix nzuonx daaih henh douc haac zei sin mbai buonv tongx henh douc haac zei mv deix laauc ngaix zei lorqc ngaix tov henh douc. Yungz naamh maiv wangc yungz youh maiv orn zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh saeng-eix maaz maaic mv hingh mv deix henh douc. Ih hnoi Tin-Hungh haac zei zorqv cuotv mv deix zorqv nauh jiepv cuotv cietv zoi betv ndaangc haac zei nzauh huaang mong loh benx maaih nziaamv gaam benx maaih nziaamv hmei nziaamv junc. Ih hnoi Tin-Hungh zorqv cuotv mv deix cietv zoi betv ndaangc japv guangc faix tin muonh yaac bungx faaux oc. Yietv zeiz yietv zanc Tin-Hungh dorh maaz bungx faaux faix tin muonh yaac. Ih hnoi nzuonx daaih Tin-Hungh nzuonx daaih haac zei ninh gorngv daaih zinh diev nyei buonv zinh dauh zaangc oc. Faaux wuonh cietv mbaeqv yaac fuqv faaux ninh mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux buov wuonh hoc sin buov mbaeqv hoc maengc buov nzuonx ndaauh wuonh buov nzuonx mbix wuonh haac zei maengc bieqc pai hoc maengc hnangv borqv ndaauv. Ih hnoi maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh hungh fei njuonx wuonh yaac taux njuonx mbaeqv yaac fei buov faaux mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux zueiz yaac orn buov yaac njormh yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh zueiz yietv leih mbuo duqv jiex sen nyeic leih mbuo jiex lingx orv. Ih hnoi nzuonx daaih ninh nyei haac zei dangc sic ziev nyei faam wuonh cietv mbaeqv baac gaamv longx ging baac gaamv longx longx buov faaux wuonh zinh dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh ziux goux oc. Buov nzuonx daaih haac zei japv cuotv mv deix haac zei gorngv gorngv jien maiv aengx gorngv nyienh maiv muangx gorngv janx maiv mbuoqc henh douc daaih lorqc biuv lorqc henh. Ih hnoi Tin-Hungh zaah cing dimv cingx hungh fei japv cuotv mv deix henh douc haac zei gorngv kuei zinh kuei nyaanh haac zei lorz cai lorz zinh mv duqv lorz nyaanh maiv ziouc se japv cuotv mv deix henh douc aqv. Nzuonx daaih haac zei buov faaux faix tin muonh yaac yietv zeiz yietv zanc oc. Ih hnoi Tin-Hungh dorh maaz fuqv faaux faix tin muonh yaac baeqc zeiv nyanc zinh ziouc daaih nzoih zunh aqv. Nzuonx daaih haac zei tengx ninh dimv henh haac zei zaah henh dimv wuonh zaah wuonh dimv baengc haac zei gorngv bienh faaux waanc mv deix. Nzuonx daaih baeqc zeiv ninh, ninh ziouc daaih dorh waac ninh juov ndiev douc haaix benx zinh oc. Nzuonx daaih douc haaix juov ndiev benx zinh saiv nor aqv. Juov norm daaih bienh juov ndiev baeqc zeiv ninh, ninh Tin-Hungh haaix liuz benx zinh baeqc zeiv yiem, yiem Tin-Hungh haaix liuz benx yiem baeqc zeiv laengh, laengh Tin-Hungh haaix liuz benx mbaengx baeqc zeiv lorh, lorh Tin-Hungh haaix liuz benx nyanc ndortc zinh cing gunv gunv maanc maanc nyanc zinh i bungx zinh gorqv i bungx zinh lorqc i bungx zinh zanv zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou. Haaix mbaih haaix siou tengx ninh bienh faaux haaix zei bienh faaux wangc haaix zei bouh zai i mienh dangc sic ziev haaix zei nyanc zinh i hnoi tengx liouc mbuo guanh cuotv mv deix henh douc Giduc haaix zei buonv zinh dauh zaangc zueiz yaac bun orn buov yaac njormh i hnoi Tin-Hungh haaix zei gorngv nzuonx daaih. Nzuonx daaih bun fing bun zungv bun maaih haaix zei hmei laangh bun maaih meih liuz haaix zei gorngv hlaau nzoih meih laangh hlaau nzoih meih liuz hlaau nzoih haaix zei gorngv yietc wanv i samc wanv yietc bung i samc corng. Hlaau nzoih meih liuz nzuonx daaih bun laangh bun liuz nzuonx daaih bun fing bun zungv nzuonx daaih haaix zei gorngv hoz hnoi cin ninh maiv nqaatv mbuoqc ninh maiv lorz nzuonx daaih Tin-Hungh zaah cing dimv cingx nzuonx daaih haaix zei zaah wuonh dimv fing zaah wuonh dimv zungv nzuonx daaih haaix zei maaih wuonh mbuoqc zinh maaih maiv hoz maengx. Ih hnoi bouh zai i mienh haaix zei gorngv bun fing bun zungv bun nzoih zinh fing deic zungv nzuonx ziux fing mienh fing fing nzuonx daaih ziux weic njiec daaih ninh hungh ziuh njang hungh bun jiex daaih baamh zinh binx oc. Hoz hnoi bun ndaaih mbuo yungz naamh yaac wangc yungz youh yaac orn zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh nzengc maaz maaic bun hingh gorngv naamh yaac mangc gorngv youh yaac orngh haaix zei gorngv hoz hnoi wuic jien yaac aengx wuic bouv yaac lingh. Fing zungv ih hnoi jiu fing jiu sopv jiu maaih zinh fing deic zungv nzuonx ziux fing maaih zinh fing nzuonx hoc. Nzuonx daaih zinh ninh maiv nqaatv mbuoqc ninh maiv ngorc maaih daaih zinh fing nzuonx ziux zinh fing nzuonx daaih ziux weic oc. Ih hnoi Tin-Hungh nzuonx daaih bun fei bun maaiz hungh fei yietv diuh hungh sic. Nzuonx daaih bouh cai i nyienc nzuonx daaih naaic ninh naaiv hungh kuaah nyouz zangv nyei hungh fei baeqc sic oc, nzuonx daaih jiu baav oc, benx jienv kuonx zinh dauh daaih. Jiu hlang jiu fei jiu suiz jiu nzoih naaic mbuo hungh haac zei nyouz kuaah haac zei hungh kuaah baeqc kuaah nyouz kuaah oc, nzuonx daaih hungh fei Tin-Hungh jiu baav oc i dauh. Jiu baav nzuonx daaih Tin-Hungh oc, jiu baav naaic mbuo hungh haac zei gorngv hungh kuaah nyouz zangv maaih wuonh hoc sin, maaih mbaeqv hoc maengc domh mienh daaix bing buatc zuiv duqv sopv ziux gimv ziux goux oc. Mv baac ziangh hoc aqv, ninh mbuo faix wuov dauh caux school mingh yaac hlo wuov dauh. Naaiv gu'nguaaz-sieqv nyei naaiv. Yie wuov ih hnoi naaic mbuo zuangx mienh zuangx gorx zuangx youz bun faatv naamh youh, bun maaih cing-zing dengc sopv, nzuonx daaih guaan maaih cing-zing hungh fei guaan nzoih sic. Hungh fei daaix suiz wuov, daaix fing daaix sopv wuov, nzoih ninh mbuo jaa in kuv daic naamh fiv youz. Guaan nzoih hungh fei guaan nzoih baeqc sic wuov, nzoih ginv cing ginv zingx wuov. Cuotv seix hnoi, ih hnoi taux naaiv Tin-Hungh nyei mbiungc muonh dingc daaih. Tin-Hungh mbuo tengx jienv nyapv diuh suiz, yie nyapv diuh suiz an jienv bun njoux meih. Yie wuov douc nyei wuov maaih zei maaih naanc duqv nqoi, mv bun maaih zei mv bun naanc aqv, bun nyei wuonh mbaeqv mingh laanh oc, bun se nzuonx. Gorngv wuov tengx Tin-Hungh mbuo tengx jienv meih borqv siouc nyuonh taux japc zaangv. Yaac ih hnoi wuov maaih ndoqc mienz sin, gorngv wuov mingh wuov douc zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih 700 longx wuov. Ov, nziex ih hnoi dorh diuh suiz daaih nyatv jienv buoz, gorngv nqaeqv wuonh gorngv nqaeqv baengc nyei wuov tim, gorngv wuov fuqv tim loqc tim gorngv siouc nyuonh borqv japc zaangv mingh wuov douc nyei mv maaih zei mv benx naanc nyei zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih yietc liuz njien-youh oc. Maaih zouv ziux jienv longx nyei, mv bun maaih zei, mv bun haaix zei, mv bun haaix naanc oc. Gox haic mv zoux nor. Gox haic mv nyanc. Caux duqv miangh nyei fuqv-loc aqv, miangh nyei mv haih miangh deix nyei ih hnoi meih youc henv wuonh nzuonx oc. Ih hnoi yie hnangv miangh naaiv haih gorngv zungv haih baaux nzung, haih mingh lorz jauv, yiem zornc nyaanh ziouc mingh haaix ndau youc wuov njien-youh njien-henv nyei. Hnoi-hnoi nyanc hov, hnoi-hnoi njien-youh. Cuotv seix hnoi, Tin-Hungh mbuo, mbuo, gorngv waac gorngv gouv, muonz hnoi-hnoi maaih gouv gorngv maaih, benx longc. Gorngv hnamv nyungc duqv nyungc, gorngv wuov zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc zinh, gorngv baengh orn gorngv longx aqv. Ih hnyangx naaiv gengh yaac gorn leiz haac camv-camv daaih mbaih mbaih nyei ndau. Gorngv waac gauh gan jiex loz, gorngv waac gauh gan jiex, gorngv yietc ziouc cuotv yietc gen yietc, gorngv yietc nyangh gauh camv jiex. Daaih nyei, ih hnoi duqv 55 hnyangx aqv, ih hnoi ninh nyei 14 hnoi 14 55 year old man. Good health. Mienh maaiz lotto loh. Mbuo maaiz ganh nyungc, mbuo zuqc longc naaic camv lorqc, mbuo longc 1 million. Yie naaiv ninh ziangh duqv ga'naaiv 400 hnyangx. Yie mbuo zuqc maaih qaqv, mbuo zuqc gengh zuqc mingh gorngv wuov duqv deix nyaanh deix nqaang daaih mbuo tengx mbuo yietc zuangx. Ga'naaiv wuov, ziouc wuonh nzuonx daaih buang jienv meih mbuo i dauh caux jienv fu'jueiv hmuangx doic ziex dauh. Yie mbuo, yie naaiv mingh mbuo maaih qaqv, maaih hnyouv qaqv yaac maaih, haaix nyungc maaih hanc qaqv yaac maaih, mbuo za'gengh zuqc zoux taux duqv miuc. Yie caux nduov, za'nauz leiz buo nyei buoz ninh couple day hnangv. 2 hlaax 20. Ninh gauh gox yie, ninh gox yie yaac, gox yie hlaax nyieqc, 2 hlaax nyieqc taux 7 hnoi. Fungx cuotv yaac mienh camv yaac mbuox, mienh camv yaac muangx. Gorngv jienv waac maiv gorngv, heuc hnangv. Jangx liuz mbuo, ih hnoi wuov, Tin-Hungh mbuo zungv yietc jiex hauh guaang zengx jiex, zeiv-bouh-caeng, yietc jiex daaix jiex hauh guaang daaix hauh sopv wuov, nzuonx daaih Tin-Hungh yietc jiex daaih yietv jiex jiex wuov. Ih hnoi nzuonx daaih se gorngv ging zienh ging singx wuov, Tin-Hungh nzuonx daaih geh baengh dauh, geh baengh maa, yietc jiex nzuonx daaih maaih hauh guaang wuov, Tin-Hungh ih hnoi yietc zoih nzuonx daaih maaih henv wuov. Nzuonx daaih daaih deix naaiv zorqv naaiv jangx jienv oc. Yie mbuo jangx jienv naaiv meih birthday naaiv, meih nzuonx mingh zouv daaih maaih ganh nyanc ndaangc. Da'hmeiv naaiv meih nyanc ndaangc. Naaiv jangx jienv naaiv. Meih nyanc liuz nzuonx naaiv daaih bun mbuo nyanc. Gorngv mbuo domh mienh mbuo fiev duqv sopv, mbuo nyanc liuz fiev duqv sopv. Yie mv daaih nyaanh naaiv bieqc miuc duqv nyei, mv longc aqv. Duqv yie daaih bun bieqc miuc mv duqv, bieqc miuc nyungc bun an miuc yaac duqv, an miuc naaic. Bun miuc nzengc. Naaiv mbuo liouh jienv dingc hnoi wuov dauh nyei, seix hnoi gorngv oix heuc wuonh nor, zuov naaic mbuo naaiv zungh hietv naaiv lorqc, birthday, mbuo birthday wuonh nyei lorqc. ทำบุญนี่ ทำบุญ bun deix yaac duqv hnangv naaic mbuo dorh jienv nzuonx, mv gaengh hietv naaiv, ninh mbuo ninh nyei nyei, dorh daaih bun mienh mv zeiz. Cuotv seix baeqv naanc gau wuov, nzauh nyei jauv zeqc naanc haaix nyungc guaix cuotv oc. Cuotv seix baeqv naanc guaix cuotv. Wuov, wuov nyei kuv fingx kuv sopv, wuov cien wuonh cien baeqv, wuov fingx sopv haaix nyungc gorngv guaix bieqc, cin kuv mangc guaix bieqc oc. Maaih zeqc maaih naanc yaac dorngx nzengc mv baac maiv zeqc maiv naanc, happy nyei. Gorngv nyei benx. Fu'jueiv sieqv yaac doqc sou yaac hlang, mbuo duqv doqc sou hlang. O naaiv, ih hnoi dongh naaiv loz mbuo daaih, daaih tengx mbuo heuc nduov wuov, ziaux birthday oc yie. Ih hnoi gox haic lorqc mienh muoz, mv baac gorngv deix hnangv mienh muoz njangx hnangv. Aengx gauh lunx oc. Gauh lunx deix naaiv. Lunx se lunx mangc. Loz mbuo daaih. Sa'nauz mbuo mv gaengh buatc taux, duqv daaih mv daaih baeng. Lamh deix aqv. Naaiv se ga'naaiv nyanc loh wuov, camv go. Bienh nyei ndau. Ga'bun yaac maaih. Naaiv hitv yie mbuo nyanc ga'naaiv loh, mienh muoz. O, laengz zingh ninh mbuo yietc zungv mienh muoz daaih. Yie heuc wuonh ndoh suiv. Ih hnoi nyei zuqc seix hnoi gorn deix ndau wuov lengc haac camv gorngv fongc loh mienh muoz. Gaax, mienh muoz mbuo dorh jienv lai-hnaangx camv gorn aqv. Yie mbuo ganh haih zoux hnyouv, taux ka'baac ninh mbuo tengx hnangv. O, mienh muoz nor gengh dongh hnyouv hoc. Yie mbuo daaih mv haih zoux hnyouv taux maanc ninh mbuo japc japc nyei zoux. Aengx ceix yie heuc wuonh ndoh suiv buangv gitv yie. Laengz zingh camv nyei oc, mienh muoz. Norm miuc nyei mienh naaiv, hnyouv haih zoux hnangv, gengh dongh hnyouv nyei jauv naaiv, gengh dongh hnyouv haic. Zeiz gengh dongh hnyouv lorqc, dongh hnyouv nyei. Hello, Sana. Thank you for coming. Nyanc hnaangx duqv Sana. Ga'naaiv nyanc loh, Samv Miangh aac. Ga'naaiv camv gorx wuov, dauh dauh nyei. Daaih. Thank you, thank you. Ninh bun red envelope meih aqv. Birthday. Laengz zingh Sana bun birthday gift. Yie mbuo ih hnoi mienh camv nyei oc, yie naaiv miuc oc. Mbienv mbiouh wuov mienh muoz doic mbuo mangc liuz eix duqv zuoz lomh nzoih daaih caux jienv nziaauc oc. Ih hnoi naaiv janx nyei nduon haac วันที่ 5 oc. Nyei nauz caux nyei gorx, nyei miangh caux nyei nyaam. Ninh mbuo daaih daauh nzunc naaiv, daaih caux yie mbuo naaiv nziaauc. Fanh nyei. Mv nzunc ninh mbuo lorz buatc jauv, deix nzunc ninh mbuo daaih lorqc, ninh mbuo ganh ndiev daan ndouh fatv nyei naaiv, daaih ninh mbuo daaih lorqc deix nzunc naaiv. Caux yie mbuo nyanc hnaangx, nyanc loz-aanx, mienh muoz doic mbuo nyei siang ganh nyanc hnaangx daaih caux yie mbuo nyanc oc. Maaih deix yiem mv bung, mv bung naaiv ninh mbuo zoux jienv gong mingh, nyanc jienv hnaangx mingh. Mv zoux gong aqv, jienh haic oc. Deix mienh muoz doic ga'sie a'ndorm taux daaih gengh japc japc nyei, zouv duqv ziex nyungc nyei ga'naaiv. Nyanc nzoih oc, dorc oc. Camv gorx. Mienh muoz mbuo jienh gau zoux duqv camv gorx, nyanc nzoih ziex nyungc ziex nyungc nyei ga'sie. Mv deix naaiv ninh mbuo mv oix caux mbuo zueiz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zueiz dieh jieqv, mbuo zueiz dieh mbuov naaiv, ninh mbuo zueiz dieh jieqv. O, ninh gorngv nitv daaih zaqc gauh fatv gauh duqv camv naaiv ninh gorngv. Mv deix naaiv yaac zingh jienv orv mingh, lamh jienv mbong mingh gaax ninh fon mbui kuh muangx gau wuov. Mv dauh naaiv mingh duqv ziex. Forn haaix nyungc, haaix dauh forn? Haaix dauh korv daaih gorngv waac dorc aqv? O, hnangv nor, ninh nyungc sie saah? Mv zeiz wuov mv maaih สัญญาณ ba'laqc. Camv nzopv nyei, ziex nzopv nyei oc mbuo bung nqoi aac. Dorh deix yiem mv bung, dorh deix yiem bung. Ih hnoi yie gorngv deix waac an jienv naaiv ndau wuov, wuov jiex Manv Cing wuov ninh heuc yie gorngv waac naaic, yie gorngv deix an jienv naaiv. Yie mbuo ih hnoi naaiv daaih taux naaiv miuc daaih mienh camv nyei yie naaiv ninh aeqv, ninh gorngv ninh sin sietv gau duqv 10 lengh hnyangx aqv nor, ninh oix yie taux naaiv nduov tengx mbouv wuov, lorz naaiv fin-diex tengx mbouv. Mbouv cuotv daaih liuz yaac aengx longx i ziex hnoi liuz ninh aengx nduov aengx sietv daaih. Yie gorngv mbuox ninh, Meih buov hung naaic meih oix zuqc, yie mbuo, meih heuc yie mbuo daaih naaiv buov nor, meih yaac oix zuqc buov. Meih yaac oix zuqc buov, meih oix zuqc sienx hnyouv nyei, meih yaac daaih laengz jienv gorngv meih daaih buov nyei, ninh cingx daaih haih tengx meih naaic. Nzunc hnoi yie gorngv liuz ninh gengh ei jienv hnangv naaic zoux. Zoux liuz ih zanc naaiv ninh oix laengz zingh naaiv nduov fin-saeng-diex. Longx mi'aqv, ih zanc longx duqv nduov da'lamh maaih yietc hnyangx lorqc. Ninh gorngv ih zanc ninh mv haiz, mv hiuv duqv nqa'haav hingv haaix nor, mv hiuv aqv. Ih zanc nor ninh haiz longx camv aqv, ninh haiz oix laengz zingh naaiv saeng-diex nduov. Ninh gorngv oix nduov gorngv cuotv daaih bun mienh hiuv duqv, mienh maaih deix mv sienx naaiv nyuoqc aqv. Mienh wuov jiex deic-bung naaic maaih deix mv sienx naaiv ninh. Mv sienx naaiv ninh naaiv sin sieqv ndongc naaic deic-bung mienh naaic maaih mienh buatc nyei, ninh mingh zorc nzengc lauh haic, zorc camv haic. Mingh taux ndiev sien lorh haaix ndau ninh mingh zorc nduov nzengc mbu'ziex waanc nyaah naaiv. Longx mi'aqv, nduov hnoi ninh oix yie daaih naaiv mbuox naaic saeng-diex mbouv, mbouv liuz nzuonx hnoi ninh nzuonx mingh duqv zoux gau haaix norm beiv liuz yaac daaih mv longx naaic, lauh deix nyei lorqc ninh aengx sieqv daaih nyei aqv. Aengx sieqv daaih naaic yie gorngv, meih buov naaic nduov, yie mbuo buov, yie mbuo tengx meih buov naaiv, meih jiex meih oix zuqc buov, zuqc laengz. Gorngv meih sin sieqv daaih nduov naaiv nyei tengx ninh liuz jiex ninh daaih zuqc buov jienv gorngv ninh daaih nduov laengz zingh gorngv bung nyei nduov haih tengx duqv ninh nyei aqv. Nzuonx hnoi maaih mienh yaac mv sienx ninh nor, ninh haiz oix bun deic-bung nyei hiuv duqv gorngv ninh nor ninh gengh sienx camv nyei, ninh gengh a'hneiv gau nduov ninh sin sieqv ndongc naaic kouv ninh longx aqv naaiv nyei aqv. Yie sieqv yietc nzunc nor, ninh gorngv da'haav mbuo sin zaangc bun gong-bieqc nor omx nzengc mi'aqv wuov. Ziangh kuaaiv zoux zoux nor da'haav nor sieqv gorn daaih mv noic duqv mingh kuv ndie mingh mouz yaac mingh camv haic, mv haih longx benx aqv. Sipv mienv yaac nduov sipv liuz ih ziex hnoi hnangv da'nqaang daaih. Sipv haaix nyungc mienv yaac sipv liuz, nzuonx hnoi naaiv ih zanc naaiv nzunc naaiv daaih haaix nor zoux jienv nor ninh haiz kuh yiem aqv nor, longx lauh deix lorqc. Mienh camv duqv haiz nor nduov, oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mv baac tengx nyei maaih lingh maaih singx. Maaih lingh mv maaih singx nor yie mbuo mv deix mienh daaih ndongc naaiv camv oc. Yie mbuo yaac mv douc naaiv daaih, yie mbuo gengh hnoi-hnoi hnamv jienv daaih naaiv. Liuz yaac daaih za'gengh longx camv nyei. Ih zanc mv dauh naaiv ninh yiem wuov jiex mv ngauv oc, yiem Janx-Taiv deic yiem mv ngauv deic-bung wuov. Ninh yiem ndau wuov, mbuo laengz gorngv cuotv, ninh yiem gau jiex mbong aqv, ninh yienx ndiev daaih nduov yiem mungv, yiem Ban Ndong wuov. Yiem Ban Ndong, Ban Ndong naaic mbuo zuqc taux jiex. Yiem naaic Ban Ndong aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh deic-bung mienh camv duqv haiz liuz nduov se bieqc hnyouv oix zuqc sienx gorngv maaih deix nzuov horpc tengx nyei dorngx naaic ninh da'gengh tengx nyei, mv horpc tengx nyei dorngx nor nziex mv haih gorngv aqv. Nduov mbuo zoux duqv zuqc jauv ninh tengx nyei nyei aqv. Ganh muangx, muangx liuz ninh mbuo eix mbuo yaac daaih baamz mv duqv, ninh mbuo mv eix mbuo yaac mv haih aapv, mbuo naaic hnangv lorqc. Mienh oix sienx deix sienx, mienh oix sienx deix daaih aapv yaac mv zuqc gorngv doqc. Laengz zingh oc dorc aac. Doqc duqv kuv aac, bun yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih ceix duqv muangx. O, hmuangx aqv loh, yie mbuo daaih yiem gau. Naaiv nduov siou ga'naaiv loh, maaih deix ninh mbuo yiem gau hnyouv sie daaih ninh mbuo aengx laanz duqv hnyouv sie wuov deix, ninh mbuo buov hung daaih ninh mbuo nzuonx naaiv loh. Ih hnoi daaih yiem yietc hnoi, a'ndorm 9 mong daaih yiem taaih hitv muonh oc. Yie mbuo ih hnoi aac, mienh mbiouh mbiouh nyei oc. Mv deix naaiv ninh mbuo buov hung liuz nzuonx aqv. Maaih mv deix naaiv laanz daaih lai hnaangx liuz mv baac daaih ninh mbuo lauh mv baac daaih nzuonx naaiv mv baac lorqc daaih. O, yiem. Maaih mv deix naaiv siou eiv loh, siou dieh siou eiv loh ninh mbuo. O, mienh muoz doic nzuonx loh. Ziangh hnoi yiem naaiv yiem gau nzaanx loh, ninh mbuo nzuonx loh. Ziangx aqv, nzuonx loh, bun nqoi doic loh ninh mbuo. Zuov taux da'nyeic nzunc daaih aengx buangh hnangv. Mv nzunc aqv, nzaanx aqv. Nzaanx oc, mienh muoz aac. Ih hnoi mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc aqv, lomh nzoih caux jienv daaih nziaauc, maaih birthday maaih hnyungv yaac zeiz caux jienv lomh nzoih daaih naaiv nziaauc. Daaih gauh hmuangx louv nzuonx louv yie mbuo.